Laso ponprek adim iklo jo, langmepik ladak ta. Alir doklong kelangdunji aphan kevang abang dopik an jo. Langmepik an. Don marli atum. Ansi kelang melo. Don marli atum abangke Karbi Kentun dopetlo. Jo. Thengno pen lang pon-ik nang don marli atum dei. Dear family members, Ta jumepik dumepik adim. Langmepik an. Li athong mate Sermona athong lo dei don marli atum jo. Ladak horbong do, hak do, pen alir alon kipithu. Pen sintu tame ladak asari kebi pon do, langmepik jo, lang-ik tha don marli atum. Ilitum peningkan Karbi Riso Nimso Rong Aje alir alon do-ikpik, lapu abangke kekulat anatthu iklo jo, pe ri pen chenglok lake. Dopetlo, pima kenang ason an. Lake jo. Vorampi SHG tang. Kulat amen ta. Labangke Mentila Bazar SHG atum lo dak abangke bi abangke. Mepikpik lo don marli atum dei jo. Labangke ward nong 3 Diphu pensi bi ponlo dak abangke. Mepikpik jo. Rongbin SHG atum lo labangke don marli atum, langmepik dei, langmepik jo. Jo, pini abangke jutsi pu kalilang penapsi jut-ikji. Lasi armu abang pini ong muchotlo. Labangke ingnar kumlin iklo don marli atum, osomar don pajut-ik adim lo labangke jo, lang-ik tha jo. Ning abangke alir alon do-ikpik, langmepik chenang. Mar Parong ro apam, mane Children Park pusi pulo. TPH Taralangso, Diphu Municipal Board. Pu abangke lang-ik tha don marli atum, pu abangke Departmental Exhibition Stall pusi pu. Department of Work, department akam keklem adim lo pu abangke. Jo hemtap ta do don marli atum. Mepik lo pini abangke jo. Lang-ik tha. Alir alon dopikpik pini abangke. Jo, hemtun ta do labangke Chief Executive Members ahong pharla ta ho. Don marli atum. Ladak abangke Rangsina Sarpo ahongjai iklo, dak lo tumi mepik apado pon-ik adim lo, labangso ahongjai lo. Kai ahom lo, itum Sibsagar lo, macam thik pon-ik longlo lason ahem. Rongghor bhai di. Lason thotsi ladak kekim pangjang ponlo jo. Nai tha. Ahom Ethnic Food Hub pu adim lo don marli atum. Holo tu hep ta lo lang tha yang tu. Kokep KYF. Ningkan 2024 ketok anglo dak. Lang pon tha adim mepik. Labangke hem lilo. Sertalin Auditorium Hall nat abang non ako pini lethot abang-ik lilo don marli atum. Nai tha jo. Alir alon dopik. Thengsong. Labangke Karbi hemtun lo don marli atum jo, Karbi traditional food available here pu dak longpo, Karbi atum pachoran lapen han athang heihui dak dopikpetpo jo, non ilitum arlo-ik bomlo ladak, langdun-ik tha don marli atum dei. Jo, alir alon dopik, ilitum Karbi hemtun. Labangso hemtun angsong pen hala machar ketang abolon sitame langmepik. Jo.